Makanya kita kumpul-kumpul begini, ada hiburan ya Pak Rus ya. Iya, Pak Rus dicawin juga. Pak Rus nggak bawa itu yang kaki 3 itu Pak Rus? Oh, bukan. Hilang. Biasanya bawa itu kaki 3. Kameramen Pak Rus. Larutan Mas. Nggak dibawa Pak Rus? Oh, enggak. Iya. Ya, yang belum membeli tiketnya saudara-saudara, ini 10 menit lagi akan dimulai lombanya. Ya, jamnya mati sih. Soalnya jamnya batunya teh, dia 10 menit terus. Oh iya. Itu kalau jamnya Pak Udin, 10 menit terus. Wah, 10 menit. Iya dong, belum. Ya, iya dong Pak Udin. 10 menit terus Pak Udin. Iya, Bun. Mau ini. Jamnya gelap, ya. 10 menit boleh langsung mulai. Iya, jalannya kuali mana? Jam internasional. Terus sambut Pak, iya ini Gunung SB Lubit ta. Iya nih. Ngomongin kopi ya. Kono kopinya wis lindo kayane. Iya makanya. Iya. Ora mbok manut ora apa-apa praktiki. Iya. Are aku kelas gede Pak kono langsung. Dong ngopi kelas gede. Iya. Yuk. Jadinya langsung Video berbobot. Kita mandi biar. Kita mandi biar apa? Kenapa? Kita Mandi? biar apa? Kita mandi biar biur. Mandi biar biur. Iya, mandi biar segar itu salah. Biar biur. Itu. Ada siaran ulang. Oh iya. Kita tahunya pangan dulu lah. Iya, Dra, Kang Andra. Iya, tahunya. Coba tengis kan enak ya. Biar biur. Biur kopinya ya. Tidak lupa saya ucapkan tetap selamat datang buat para kesomania. Sahur. Ya ini selamat datang buat Mas Udin ini tetangga saya ya dengan cat hijau juaranya ini ya. Silakan membeli tiketnya Mas Udin. Ya komak ya. Pak UA persiapan saudara-saudara. Iya. Dipersiapkan untuk Pak UA-nya. Apa kok? Ya siap ini Bapak Juri. Oh ya. Ya dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Ya lomba sore hari ini dibuka untuk yang pertama kelas PAUD A. PAUD A dimulai saudara-saudara. Kita mandi biar. Bur. Ya saudara-saudara PAUD A ini dimulai. PAUD A. Ya nih Bang Asep, aduh baru datang Bang Asep. Iya. PAUD A Bang Asep. Iya. PAUD A dimulai. Ya dimulai.